On essaye de sensibiliser les jeunes qui sont pendant les estivants ici, pendant la saison d'été, pour qu'ils essaient de comprendre qu'il faut trier, il faut toujours trier, parce que si on ne trie pas, on n'arrive pas à valoriser ce qu'on retrouve sur la plage. Et l'idée principale, c'est qu'on doit revaloriser ce qu'on retrouve partout dans les poubelles, dans la plage. Il y a trop en fait, de gâchis. Et on appelle tout ça, dès que ça rentre dans la poubelle, on l'appelle déchets, mais en fait, c'est pas des déchets, ça a de la valeur. Donc c'est de la ressource qu'il faut revaloriser. حنا كنستعملوا هادشي اللي عندنا في الدار وداك الشيء، بحال القراعي، بحال الميكا يمكن كنصايبوا بها les sacs، القراعي كنصايبوا بهم des pots à plantes بحال هادشي اللي كتشوفوا. ومن بعد غادي نعاود نديروا اوراش ويمكن لينا نعلموا الناس باش يبقاو حتى هما en même temps يستعملوا هذاك الشيء ديالهم، ما يبقاوش يرميوه. On a eu l'idée de créer cette association. Pourquoi? Parce qu'on a un problème de déchets, que ce soit problème de déchets organiques ou non organiques. Par exemple, à la plage, on a plein de déchets, comme par exemple les filets de pêche. On a aussi les problèmes de sacs de plastique, les bouteilles de plastique, plein divers déchets bien sûr. Il y a aussi des pneus. Récemment, on a commencé à travailler sur le recyclage des pneus. Et dans pas longtemps, on va faire une exposition pneus, spéciale pneus bien sûr. حنا la coopérative ديالنا كتهتم surtout كتخدم ك matière عندها هو les déchets، les déchets ديال البحر، الشرويط، انت كما كتشوف داكشي. واللي كان الاهداف ديالنا هو شويه نخلصوا شويه الطبيعه من هاد les déchets اللي فيها، en plus نحاولوا نخرجوا شويه الفلوس من هاد les déchets. هذا هو الهدف اللي عندنا زعما. Les jeunes، انا اول message نبغي نعطيهم هما يتعلموا كيفاش يتخيو ال poubelle، كيفاش يفرقوا ال poubelle، يعني ما يبقاوش يلوحوا كل شيء، لان déjà حنا المغاربه ما عندناش هذه في ثقافتنا. الزبل خاصنا نديرو نتخيو هذا. Alors comme vous allez voir, il y a des exemples ici sur la plage de Skhirat où le recyclage a très bien marché. Un de ces exemples qui est situé sur la plage elle-même, c'est le recyclage de canalisations qui ont été délaissées il y a quelques années et qui n'ont jamais été utilisées. Ces canalisations ont été prises et utilisées en tant que poubelle de recyclage où nous avons marqué comment séparer et recycler les déchets. Par rapport à la COP22, disons que la COP22 vient au bon moment parce qu'elle nous permet d'avoir une plus grande visibilité et aussi elle permet aux gens de prendre conscience qu'il y a un problème, le problème du climat est relié aussi à la revalorisation des déchets et si on laisse les déchets comme ça ou qu'on les brûle simplement, ou ils se retrouvent à la mer ou dans le ciel et c'est un problème, il y a des dégâts au niveau climatique. تابعوا Espace Jeunesse COP 22 على فيسبوك وحافظوا البيئة. حافظوا البيئة.